ufise intebe n'umugozi bagiye hariya ku giti. Yo nkabona iyo bagiye kwiyahura cyane ku giti. Evote. Ivyo ni manini? Evote. Ivyo ni biki? Reka niyahure. Uruka da usabye uruka. Reka niyahure. Uruka umbari byo bituma wiyahura uruka. Abaduruka. Abaduruka nabusavye mugabo wewe. Uruka. Papa, kwihanganiye keshi. Ariko kugeza isaha n'umunota. Byandambi. Kuko sifise n'iryo novuga. Ariko reka ndakwandikire. Sinzi ko bizogufasha niwabibona nuko bizokubabaza. Kuko ndavyanditse bimbabaza. Ariko kuri uyu mwanya Bisemo kugenda kwiyahura. Ibisigaye tuzobona n'Imana yabishaka. Bayi tugiye mu rugo wawe. Dash boy. Ahubwo gende. Wewe kwa mtama wawe. Ash, ndafite muri bagite neza. Nanda kubona nanda gukina mtama. Yo nanda kwasonya wake. Reka. Kume ngusherewe nkubwiye mu hambere gantu. Oya mtama reka. Kwaza nagifise mtama. Yego. Ndakunda gushakisha cyo tuvugana. Yego. Mtama. Sa? Amakuru yawe. Woba amakuru naraye ndandika ijoro ryose nukuri kw'Imana. Mtama. Ntakimenyesha n'amakuru kimwe ntaha. Wagize neza. Yego me. Ariko mtama. Nukuri mbabarire. Yego me. Kuba nzi yubona amaguru atari hasi. Uvuze? Nukuri mutama. Uko kungana umwana azana umugore wakuzana mukazana nawe wihera tumugana ariko yo mutama nuko mutama rero wambariye ngo amakuru yose wayanditse hari amakuru ngabo inkuru tayanditse nyakuri muhungu wawe akuzana mukazana nawe ucuri yo ngakuzana sayani Yego me mutama. uraze mutama rero ndakubwiza ko Mutama Mirundi wewe nyene no. Nawe mutama migango. Nuko. Yego. Muhungu wawe ndamusanze hejuru mu giti. Uvuze? Sindakubiye ngo jumwe ite yuriye. Ni kamba. Ukuguru kumwe wa ukundi wa. Kuraba hirya kuraba hino. Nta muntu n'umwe adoboka. Yo. Uruvaga mutama migango. Jewe ndumva Mutama Mirundi ndakumva neza. Ninda nindejo. Uraje ati nume.
muhungu wanje yarazanye izigo jewe ndaritora. umve mbega niko nikira hano ndagisize sindiwe ati rero wasubiye ngo wamusanze hejuru mu giti No. ahubwo nahombye kutaruretse rukameneka. uvuze Umviriza mutama mirundi aho urabona ko jewe yoga imisoso nkaye Kenya magufa n'ukuri kw'Imana. Ico kintu cyo wokinsabira ko kabisa. aho rero ushaka kumbwira ukwiya uko mwana ngo ntabyo byari bikubwiye Hari umuntu yamarima ngo kamata chini reka kakanya ndakaroza umva utaba mirundi umviriza nukuri nde kumbe bimwe hamwe nawe kwambara ati ndamureke yimarika yimeneke hajya hagize nabi bamuta yukareka kamena naga yintuze yenu mutama mirundi yabona gusumba manakubwiye managwe navuga ati umuvyasa nubundi ego uvirutu nk'umusokoro ubagahirahira kazana kavyuzi nyene kameze neza nk'umukubutu nk'umusokoro umuho mushikanye nene hose twica umurangi wagiye kumwe bya bintu wandika agenda soma wihenze wihenze emu kumbe mutama wameze kurya no urazi ikintu yambariye namubariye inkuru zose ngene ziri agize ati ni wewe wanyononeye gahunda wa mujinga we iyo umurekanye nakimanika kiyahura agapfa kavaho niyo byari kubera byiza ndakunga amahoro wowe je no mugenza gute kugira ngo tubaye urazi rero ijya so wawe wijya n'ingwara gwaye urojye mutama wawe ijya n'ingwara gwaye ndakwigisha imiti icyo ngomba gukora kandi ucemera ucanse uko uzogo muzana amabyuzi anosha umviriza je kurujya mu kujya je vyeze byo pano imukorera nta wowe mukorera je no bimukorera kare gitekenike sukundi cyangwa mangene nekenike uje turabuguruka kumagara no umviriza we nibyo byo bikunde je nta kibazo yo je yo kuma ndamubona basi afuma gendera cyumba ngira je roka kambibiri biyo wewe reka gitekenike zo kumagara je ndafundika umviriza we nimba ahubwo bikunde kazi umuntu nabikora ubunyina ahubwo je ahubwo ubunyina uza kumubona wera yagiye ku kazi ahubwo je ngora nagenda runguruka akadragi Lati mabusi kubunya yemba bikunde je ahubwo umugoro wanze kumubona ataje wewe ko turiye muhira nimba agiye ku kazi amasaku no kuzirako no musoro aba yarahinduka jewe ndandi umve cangira ko ndagiye birashoboka wewe ahubwo tuzakuza tutira amazi wewe nta ngorane nazo yo mutama nk'uyo yo ataka mutaneze wewe nta ngorane wewe genda ubikora mu tuzakuza tutira amazi ku mugoro wewe nta kibazo wawe Wenda kwa